Kuv ntsia mas cov tod tsis muaj tais kiag os, mas ntsia kom cov tod los hais nkauj na. Lub ntev dhau ntshe txaus deb no pob. Me nyuam no haib. Cov hluas lub twg tas pab qw kom lawv thiaj muaj zog me ntsis. Tshaib tshaib plab cov ne, tsis pw li. Nej cov tub hluas ho pab qw nrog tus cov uas ntxhais hluas los thiab mas. Tus no na, no tau haib kawg nkaus na. Yuav ob tug tom no nplaum lub, ob tug tom no na. Ub, tim tod npua mas qw tshaj li, qhov tub txog ntua los xwb mas qw tseem tsau mas luaj tiag tiag. Peb mus qw qhov twg ne, qw txhawv qa kiag ne, ho qw peb ntawd npoov, txhawv qa yuav luag tau ib tug nws qw ntawd npoov tiag. Tus no los txhob ua kawg nkaus na, tus no ua tau haib kawg nkaus na. Ua tus tom no mas sib nplaum tas li xwb, zaum twg kuj sib nplaum ne. Ua tus no mas luag ntxhi xwb. Ua ntshe tau mus đăng ký ho, đăng ký ib tug rau yus ho. Leej twg pom tau tus ntxhais no mas zoo nkauj thiab nws txawj seev, nws lub tsev zoo tas tas li ntshe tau mus đăng ký nws ua nej niam tij na. Ua lawm tso dag me me xwb, txawm tias leej twg saib hauv no pom los thov zam lub txim thiab na. Ib yam li uas yeej zoo nkauj zog thiab ne. Tsis nrov ib lub luag mas mloog tsis xu taw li.